Hello everybody welcome to Unfox English สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Unfox English นะครับแล้วก็คลิปวันนี้นะครับเราจะมาฝึกแล้วก็ทดสอบการฟังเสียงเจ้าของภาษาอังกฤษกันนะครับหรือพูดง่ายๆก็คือเราจะมาฝึกฟังการพูดของฝรั่งจริงๆนั่นเองนะครับซึ่งเราจะจำลองให้มันใกล้เคียงกับสถานการณ์จริงมากที่สุดนะครับก็คือเดี๋ยวผมจะมีรูปให้ดู2รูปนะครับแล้วก็จะมีเสียงฝรั่งให้ฟัง1รอบนะครับแล้วก็ให้เลือกว่ามันคือรูปไหนมีเวลาให้หยุดคิด 5-6 วินาทีนะครับก่อนที่จะตอบแล้วก็จะมีคำเฉลยขึ้นมาให้แล้วก็ลองดูว่าเราฟังเข้าใจจริงๆหรือเปล่านะครับโอเคทั้งหมดจะมี40ข้อนะครับถ้าใครที่อยากเอาปากกาหรือว่าเอาอะไรมาจดคำตอบของตัวเองไว้เพื่อนับคะแนนของตัวเองก็ได้นะครับพร้อมกันหรือยัง Are you ready ถ้าพร้อมแล้ว Let's get started The woman is eating. The woman is eating. The man and the woman are drinking water. The man and the woman are drinking water. They are reading at the cafe. They are reading at the cafe. The adults are not cooking. The adults are not cooking. The children are eating in the kitchen. The children are eating in the kitchen. She has a car, but she does not have a bicycle. She has a car, but she does not have a bicycle. The apples are green. The apples are green. The ball is on the green grass. The ball is on the green grass. She is not a doctor, but she is a teacher. She is not a doctor, but she is a teacher. There are 8 apples in the basket. There are 8 apples in the basket. There are 2 cats in the house. There are 2 cats in the house. 3 women are wearing jeans. One woman is wearing a yellow shirt. Three women are wearing jeans. One woman is wearing a yellow shirt. The children are not cooking. Their mother is cooking. The children are not cooking. Their mother is cooking. The computer is on the table in the dining room. The computer is on the table in the dining room. The girl and her grandfather are playing. The girl and her grandfather are playing.
The father is not standing in the living room. The father is not standing in the living room. She lives in an apartment. She lives in an apartment. The dog is near the computer. The dog is near the computer. The tall man is wearing a black suit. The tall man is wearing a black suit. We are from the United States, but we live in France. We are from the United States, but we live in France. I am not playing with my brother. He is in his bedroom. I am not playing with my brother. He is in his bedroom. I have shoes, but I do not have socks. I have shoes, but I do not have socks. It is morning. The children are eating breakfast outside. It is morning. The children are eating breakfast outside. The boy is visiting his grandmother at her house. The boy is visiting his grandmother at her house. We are not friends, but we are sisters. We are not friends, but we are sisters. I work on Monday, Wednesday, and Friday. But today is Tuesday. I work on Monday, Wednesday, and Friday. But today is Tuesday. Her face is green and pink. Her face is green and pink. The daughter is brushing her hair. The daughter is brushing her hair. I am washing my hands because they are dirty. I am washing my hands because they are dirty. I am shopping at the grocery store. I am shopping at the grocery store. He is buying a new car. He is buying a new car. He has more books than his friend. He has more books than his friend. I like tennis more than soccer.
I like tennis more than soccer. The wooden chair is inexpensive. The wooden chair is inexpensive. The son is younger than the daughter. The son is younger than the daughter. The grandfather is the oldest. The grandfather is the oldest. The man has the most apples. The man has the most apples. The chairs are different. The chairs are different. The pens are the same size but different colors. The pens are the same size but different colors. The bicycles are too big for the boy. The bicycles are too big for the boy. โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับ ฟังออกกันไปทั้งหมดกี่ข้อ อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครที่อยากฝึกฟังอีกรอบนะครับ ก็ย้อนกลับไปได้นะ ฝึกฟังประโยคเดิมซ้ำๆที่เรายังฟังไม่ออกบ่อยๆนะครับ มันก็จะทำให้เราฟังได้ง่ายขึ้นเนาะ ก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ถ้าใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่อย่าลืมกด subscribe ช่อง Unfox English ของเราไว้เรียนรู้แล้วก็พัฒนาภาษาอังกฤษไปด้วยกันนะครับ แล้วก็ถ้าใครที่อยากเรียนภาษาอังกฤษกับเรานะครับ สามารถสมัครเรียนกับเราได้แล้วที่ www.unfoxenglish.com นะครับสามารถกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เข้าไปดูคอร์สเรียนกับเราได้เลยหรือว่าจะแอดไลน์เข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับคอร์สได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมแลคต้ากับ Unfox English ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า See you again next time Goodbye